Uthenga wanga wa lero pa 26 June 2024 ukupita kwa President Chakwera komanso boma lonse la Tonse Alliance. Tikamanena kuti boma lonse la Tonse Alliance, tikuphatikizamo ma organs wonse, kuphatikizamo apolisi, ma ministers, ma MP ndi wina aliyense amene ali m'bomamo. Ndipo izi ndikulankhula mopanda mantha kunena kuti pa dziko lapansi palibe chosatha. Taonapo ife atsogoleri amphamvu pa dziko lino lapansi, koma ena mwa iwo mphamvu zawozo zidatha. Muzakalipeza dziko kapena mtsogoleri owopseza anthu, omamanga anthu, kapena muzakalipeza dziko limene ndi la democracy komano lomaopseza anthu ndikumamanga anthu, ndikufika saizi yomamanga azibusa, muziwe kuti boma limenelo lili about to die. Boma limenelo lili about to be finished. Ndipo izi ndikulankhulazi, ndikulankhula through experience, and it is a fact kunena kuti palibe boma limene limachita survive through intimidation. Akuti ati kuli mwana wina amene walembedwa ntchito yomachita hack mafoni a anthu. Pali mwana wina amene akumachita review zimene anthu akukambirana, akumapereka pakana manambala a anthu. Ndikufuna kumene uliko ndi aboma anzakowo, iyinso ichite review nambala imeneyi, kunena kuti Bon Kalindo the DC, president wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, leronso wabwera ndi nambala ina. Afuta aboma atatenga manambala anga, atatenga mafoni anga awiri, sopano ise donation itu ndikumachita donate kuboma ku Area 30 mafoni. Kuteko panopa ndachita donate mafoni awiri kubomako. Ndiye ndafunanso iweyo mwana iwe kuti uchite review so zimene ndikulankhula, zimakamaka nambala imene ndikulankhulirayi. Ndipo anthu ambiri ndimadabwa nanu kuti mmaopa kuti ati simukufuna kuti zimene mukulankhula anthu azizimva, nambala yanu iziziwika. Ine ndikupemphe mwana iwe wa ku Chancellor College kuzomba kuti yanga iso tu ichite review kuti anthu aone, chifukwa ine sindimaopa. Ndipo Amalawi, ndafuna ndikusimikizireni kuti kumangidwa kwanga, mwina inu mmaona ngati ndikhoza kusiya activism, apa ndi pamene andipasa mphamvu zina za nyuwani. Ndipo ndikondwere kwambiri apolisi amene munandimanga, kuyenda nane kuchokera ku Salima kupita ku Lilongwe, kuchoka nane ku Lilongwe Lachisanunso kupita nane ku Dwangwa, kukandisiya kumeneko pakana Lolemba. Ndaona zambiri mundende, ndaphunzira zambiri, ndipo ndikungodandaula kuti mwandisiya msanga, chifukwa ndinayeneranso kuti ndiyendere ndende zina zakumpoto kumene kuso. Ulendo wina mukanditenga, muonesese kuti mwakandisiya kumpoto uko, ndiyendereko ndende, chifukwa Southern Region, Eastern Region komanso Central Region ndayenderapo ndende zingapo. Ndatha kuona mmene akaidi akukhalira, ndatha kuona mmene ndende zathu mmene zilili, ma condition a ndende, ndende zopanda ma toilet. Mwina ndi chifukwa chake simmandipitisa ku toilet kwa 5 days komanso osasamba, mapanga manyazi kuti president wa anthu osauka akuonererani. Ndafuna ndikuwuzeninso ndikuti kumene kuja ndaphunzirako zambiri. Ndaona mmene ilili misewu, msewu ngati wopita ku Dwangwa kuchokera ku Salima, sewu wonyasa kwambiri. Ndikupempheni inu a president anthu olemera kuti mukonze misewu imeneyi, kuti ine president wa anthu osauka mukanditenga ndiziyenda msanga. Ndili onyada kwambiri. Ngati maona kuti ngati ine ndiopsezedwa kapena ndipanga mantha, apo ndiye mwauponda kwambiri. Ndiponso ngati kuli kumangidwa Apanso ndili ready nso kumangidwa, koma ndizayima pa chilungamo, ndizayima pa chilungamo, ndipo sindingapange mantha. Kwa amene akundikayikira, musakayike konse, chifukwa ine mantha ndinapachika mu dziko la democracy, ndipo sindingapange mantha kwa wina aliyense, as long as it is standing for the truth. Ndi mmene Amalawi akuvutikira kuno ku Malawi, ine ndizaloledwa kuphedwa kuti ndizakhale mmodzi mwa iwowo ophedwa chifukwa choyima pa chilungamo. Koma ndinangofuna ndipereke uthenga kwa inu apolisi kunena kuti mukamagwira ntchito yanu without using professionalism ndikumaopseza anthu, siku lina zidzakuvutani kwambiri. Ndipo mwina mmodzi mwa anthu amene ati adzakuvutiseni ntchito yanu ndiye ndi ineyo. Ndafuna ndikuthokozeni Amalawi nonse chifukwa cha mapemphero anu. Ndikudziwa kuti kutuluka kwa ine, ndatuluka chifukwa cha inuyo Amalawi. Popanda inu, Boni Kalindo palibe. Ndipo ndimadziwa kuti Amalawi simmagona, mmandipempherera ambiri, simmadya, mmandipempherera, kundidandaulira. Koma Mulungu ndiwazatheka bwanji, ndipo mapulani onse woyipa amene anali nawo aboma ndi apolisi alephereka chifukwa cha mapemphero anu. Ndikakuthokozeni kwambiri anthu akudwangwa amene mmabwera in large numbers, ndipo sindimadziwanso zokuti ine ndili kudwangwa. Ndimangoona ngati ndili kwanjeza, ndikudya mipama, ndikudya akoko wanga kumeneko. Koma ndinali munthu wachimwemwe kwambiri chifukwa cha inuyo, munandipasa support ndili kudwangwa. Ndipo every time ndikakhala kuti ndili kudwangwa, anthu akudwangwa mmandipasa support. Ndikuthokozeninso anthu a Malawi First, Malawi First kumene ine ndikuchokera ngati president, mwapereka support kwambiri. Ndikuthokozeni Amalawi ochokera zigawo zosiyanasiyana amene mwathandiza, mwapereka zithandizo zanu kuti ine ndipezeke ndili kunja kulero. Ndithokozenso ana akwakauma akughetto, kumene ndinatengeredwera usiku kukayikidwa ku Area 12 mwachinsinsi, mobisidwa kuma ghetto ya kwakauma, ndi anyamata okwiya kwambiri. Tikuthokozeni kwambiri. Ndithokozenso anthu onse azipani zosiyanasiyana amene munalemba ma statement, komanso amene munapereka support yonse yokwanira kuti ine ndituluke. Sindikuchitenga kukhala chinthu chophweka. Ndithokozenso mabungwe amene munalemba ma statement anu, ma individuals amene munatengapo gawo kuti ineyo ndipezeke kuti ndatulukano kundende. Ndafuna ndikusimikizireni kunena kuti ineyo ndine, ndipo popanda inu ine sindingakhalepo. Ndikuthokozeni kwambiri, komanso ndikusimikizireni kuti ine sindizaopa konse, ndizayima pa chilungamo. Ndipo ikakhala nkhani yophedwa, ndipo ndili ready kuphedwako. Koma musayerekeze kapena kuganizirapo kuti ine ndikhoza kuopa kapena kusiya kupanga activism chifukwa ati cha polisi. Ndi ana ang'ono kwambiri. Ndipo ndikuthokozeni Amalawi, ndikukunyadirani Amalawi kwina kulikonse chifukwa cha zimene ine mmandipangira, ndimalimba mtima. Ndipo panopa ndingokusiyirani nyimbo imene analemba kuti kapena anayimba kapena imene timayimba kale tili ana kuti "Lazaro, Lazaro, Lazaro waku Betaniya, Lazaro waku Betaniya." Bon Kalindo, the DC, mwana wopsa kwambiri amene wazunguza boma la President Chakwera, ndipo sakugona nane chaka chino. Ngati wina wake sazimangirira, ngati wina saziombera, ndikukayika. Ndipo wina akumalephera kugona kunyumba kwace, akumati akazuka usiku akumapita na abwebweta. Kodi tumizimu ndiyoopsa? Tumizimu, mzimu ukakwiya wakwiya.